Ma kendalchan gant va ent, ar pezh ar c'halfen ouzpenna var ent arc'han, peogwir ezon var vrahe. Pa meus bet la studio ortophonourez, ne gomz intikal, zo zon vrahe, peogwir ne ket gwalz edenus, mais bouetet neus me mestra va studio va anaoudegezhioù divar ben arc'han hag ar vouez. Hag an dre neus chikoret arc'hanon da vont var raok fet teknik el la gwelat va c'han ben ar film. Peogwir meus kroget abred kenan da gant gizlo da c'hanor kred abraz gant ar ger, a vez grit ez vihan, kroget meus varler da gant e barzh laskan a ben ar bet, pa oan trizek bloaz, chomet da za, pa oan pe var nugen marteze, a kroget en dro, daou vloaso, a ben ar film ne gant an keken ren a ran. Bon, setu. Me mestra ez eus traoù dedenus em eus desket en va studio, ortophonourez e Nancy, a oa traoù divar ben an diouiezegez da skouer. N'an a vezen ket kalz traoù divar ben an diouiezegez. Le bilinguisme, an diouiezegez. Hag an dre zo bet dedenus peogwir eo evel just pa vez kelennet e bro Nancy, ne zonjar ket ar brezonek. Sonjal ar a yezhou a vez desket ar saouznek hag a lagal. Hag me meus desket traoù ive, ul liam gant va buez e oa ouzpen just deski ar vicher, quoi. Setu an draze oa plijus en va studio, ouzpen tout ar pezh meus desket var ar vouez, e oa ive tachen an diouiezegez, tachen ar besteodi, rak va breur, va besteodet pa oa bihan, tro dro da bevar bloaz. Setu e oa roet tro din da gompreni, besteodi a zo le begement. Ouais. Setu. Amateur en dro var liam gant ar brezonek, un drabeneg nevez a zo bet kalz divezator, da zolutat, da grenfad en tammig a va liam, a va baregez e brezonek, a zo kaout un niz, rak va c'hoar e deus bet ur mab, hag va c'hoar hag e grek o deus divizet mont e brezonek gant ar bugel-se. Hag en ur famil, neve flamm e oa, men e oa morsek gwelet tud o vonet ar empred gant ur babik, e brezonek, an dra zo bet en drabenag nevez ie evidon. Setu on eus choazet deski kozeal d'ur bugel, d'ur babik e pen kenta, an e respont ket, e ket atav, d'ur bugel hag a lagal, hag an dra zo bet en drabenag dedenus, kred abraz on ket va unan er zal, hag o deus bet ar memez ent war an draze. Me deski c'hoari gant ur bugel e brezonek, me meus desket an oioù loenet da skouer. Ne oien ket e gwirionez. En tammig loenet an atan, me loenet ar c'hoadeier, an o a labousset, bremañ e wezan, hag e gindero, a laouen annik, pen glaouik, a bep seurt. Hag an dre zo saourus, gelet mont ive a bez a muoc'h en on ez da vont gant e da rempred gant bugale e brezonek. Dre zo en drabenag plijus ive. Hag en drabenag sim kenan, ober e brezonek, pa vezer, deus ket mo peus c'hwi strolajou WhatsApp. C'hwi peus ar traoù? Ouais. Ar roedadou sokial petra mosek, e barz ar famil, peseurt gerioù vez implijet, evit reiñ ur zonj. Pa vez laket ur poltred moutik, eus va niz da skouer, penaos eskem, penaos ober gant ar brezonek, e mose dre skrid, dre nebeud da gerioù, rak ne ket ul lizer a vez skrivet, neus on ket mo peus tro da implijout, me dre gerioù. Tout an draze a zo ur mod da implijout ar yezh, on eus desket ive. Bremañ ma meus ur bugel, hag a zo ugent mis, e ben eus kendalc'het da zeski ben ar fin. Hag e kendalc'han da zeski o
causé à l'outan, au chilaou ivé, hag plijus eo, hag, n'eke plijus ne meken, mais fromus marteze, mon e brezonek gant bugale hag a garer. Mais zo bet dija e brezonek gant bugale pa oan ortophonourez, evel just pe kere oa bugale eus diwan, pe eus ar skolioù duviezek o doa diezamant da len pe da gozeal. Mais mon e brezonek gant unan benag, gant ur bugal bihan hag a garer, ba ne oa ket ar memestra evidon. Ne oa ket ken an tumicherel. Hag an draze a zo ur gwir dijoloadenn ive, evidon irio an deiz. Petra eo e anno. E anno a zo milio. 100 milio e giz 8 milio. Sais-tu. Merci, Goulran.